Ṣbaḥ lxir fell-awen. Ass-a bɣiɣ ad ken-d-hedreɣ ɣef uzemmur. Twalam-d, teẓram-d ifra-ya. Wayi d lehlak ameqqran. Iwacu i ilaq ad inqec yiwen? Wayi bac ad irku lmikrub akk, kra yellan d lehlak atan deg-s. Ttḥadaret mliḥ. Ḥadret, ḥadret. D ayen i lɛali nnqec. Wayi yettawi-d lehlak ameqqran. Ḥader ad tɣelṭem. Neɣ widak i ifersen, ad srusayen, ad ttaǧǧan ccḍeb seddaw tzemmurt. A wi yufan, tazemmurt ilaq ad tizdig. Lehlak taggara icaḍ, ay ideflawen ulac, agris ulac, azemmur-nneɣ ihlik. Ur s-d-iqqim kra.